Aro masuk guys nih. Jangan kamu pai đi hàng cái nào. Yang suka bali sabtu. Jangan bali jangan. Orang sini para nih je okra sakra saat ini jatuh nono ang kulumaya perui nono thani sudah sanai bui hekok kekek mekek saimia bot sana nupayu bot baca di bot duwe nono nih hanya padi nono nih asirbat hamaria padi ang nono nih koran hasil pisah kena besano nih anggo lukuni besano nono nih besano nih ang samung kainai gitu rana samung kainai nih sujud gredi ayo boceng pi bai salema tongo yang ni bangai mohila ron no burin bang tam khainai bo tati ron ne hake khage bahai kina ron ni kok sacha le tongo amo ron no jeng bahai khlainai tam samung khlainai amo tini jeng ma hake asuk ma hake je paran ni tri torok bai te paran okra sakra paran chodri asuk winai o paran bangai puila samung tam khlage chanai o bahai ke seng samung na agok lainai ang kha khlayo no joto na no hamari riwano no na asirwad riwano ano kawang but ke pai di ang norni busano egra mohor ni pun telamura constituency sini edisi ni ngai ang khorang ti sane norn bagai ang norn bagai chebe thono tongo jotona hambai nor nasibat nasing tongan